Nkulunkulu mina izitha zami angizazi. Nkulunkulu mina izitha zami angizazi. Ngoba Phela lusemnandi kangaka mosibukela i-TV. Mama, bendikutshela udibane noAli uNomadayisi. Yewethu usungimela ngesicefe, kutheni kona wandibuza ngoAli uNomadayisi? Kodwa mama Molo makhelwane, unjani? Ikhona uba ndiphilanga, uzokwenzani? He? Uzondiphilisa? Uxolo ke Meza, bendizokucela into esiwa phantsi kwempumlo. Yewethu, xa undibhekile mna ndibonakala njengomntu ehamba ephisa ngokutya. He? Awenelanga ngala ma-food parcel ebeniwanikwa during lockdown? Uxolo ke Meza. Oh yini Meza, ziintsuku zintathu ndingatyi kwaye nomntanam uvale eshiya ndimazi nokuba ukweliphi ilizwe na. Okokuqala uze apha wacela ukutya, ngoku undibalisela ngeengxaki zakwakho. Phuma nomadayisi kwam, phuma. Mdali wezulu nomhlaba, sendaphenduka umngani wentlupheko kwaye sendiyintlekisa nalapha elalini. Umntanam uValencia andimazi nokuba ukweliphi ilizwe na. Mama, sendibuyile. Oh mntanam, uphilile kodwa? Ndiyaphila. Cela undiphathise ooplastiki. Ndiphathele ukutya, kona uvelaphi? Ewe, ndikuphathele ukutya. Vula nazi iiplastiki utye. Kona ubusebenza msebenzi omni onjani? Ndiyikheshiya yaseBoxer mama. Kwaye ndikuphathele nasi iselula ukuze simane sixhumaxhumana. Nkulunkulu mina izitha zami angizazi. Nkulunkulu.